Video yathu ya lero tionesana mmene tikapangire ka effect ngati aka. Ndipo sarana nthawi tiye tiyambe. Ndiye tikasegula TikTok wathu tipita apa pa plus sign. Kenako tipanga click pa effect iliyonse. Kenako tipita apa pa view all effects. Kenako pa search. Ndiye apa tilembapo kuti tiye. Ndiye titenga iyi ya tiye iyi tipanga click. Ndifa kuti nyimbo imene ndikufuna ndiyuze apa ndiyo kuti ndiyo dandaula sinanga effect ndi abisonse. So ndisintha nyimbo ndipanga add sound. Then ngopita pa favorite pa poti nayikako kale. Then ndipanga iyi ya janta iyi ya ndalira. Then ndikuti ndikoyika recorder. At least pa 60 seconds pa. Yeah. Kenako tipanga apa record. Ndiambile su ST. Kenako tipanga apa tichongera. Basi ikatero yatheka ndi zili ndife kupanga apa kuti tingoyipanga save kugalale kwathu. Ndiye tipanga save kenako tipanga save with watermark. Ndiye kuti ikamaliza iseva ku galale kwathu. Ndiye kuti kalifuna kuti tipange post tipanga next. Kwinako nkumalizisa ma process kenako kuzapangaso pa post pa. Basitu ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tione video zatsatira.